Bien, después de revisar lo que pasa en Francia, en Italia y Alemania, revisamos ahora qué sucede en la Argentina. Y es que el gobierno de Javier Milei está por cumplir su primer año y el balance que deja entre la mayoría de los argentinos es el de un experimento de cambio político amargo que les ha costado más pobreza, reducción del tamaño del Estado, eliminación de subsidios, despidos masivos en el sector público y una educación superior en jaque por los recortes agresivos en los presupuestos. Para rechazar este balance negativo, movimientos sociales y centrales obreras se movilizaron este jueves en una jornada denominada como Jornada Federal de Lucha. Estas no son imágenes remasterizadas de cuando la dictadura militar argentina en los años 70. Son imágenes de este jueves, más temprano, de lo que fue el despliegue de seguridad que el gobierno de Javier Milei ha institucionalizado para amedrentar la protesta social en el país. Como ven, decenas de efectivos se colocan al lado de la marcha de los trabajadores para restringir la movilización en las calles, para, según así, asegurar la no interrupción de la circulación de los demás ciudadanos que no participarían en la movilización. Y los convocantes a la protesta de rechazo al gobierno de Javier Milei denunciaron la detención en las alcabalas de varios de los autobuses que venían del interior del país para participar en la marcha contra el régimen neoliberal. También denunciaron a través de videos en las redes sociales que el gobierno de La Libertad Avanza cercó la Plaza de Mayo para limitar la concentración de los sindicatos y movimientos sociales en la jornada de protesta programada para este jueves. Y los trabajadores bancarios de la Argentina literalmente no se bancan a Milei y por eso se sumaron también a la Jornada Federal de Lucha, que tiene como lema "La patria no se vende" y que reclaman una Argentina sin hambre, con paz, justicia social y soberanía. Y como antesala a este día de protesta, el miércoles un grupo de jubilados se concentró al frente de la sede del PAMIO, Programa de Asistencia Médica Integral, una entidad pública orientada a atender a los adultos mayores. Sin embargo, en la era de Milei, este organismo ha tomado decisiones que han limitado la atención a esta población vulnerable con nuevas restricciones que complican el acceso a medicamentos, esto para los jubilados. Y como un muñeco gobernado por los Estados Unidos y el FMI, así fue representado el presidente argentino Javier Milei durante la protesta contra su gobierno. La movilización popular de este jueves no solo repudia la gestión económica del gobernante neoliberal, sino también la entrega de la soberanía nacional que se expresa en una base militar estadounidense en el sur del país, así como sus tibias gestiones para reclamar las Islas Malvinas y la facilidad con que somete a la Argentina al tutelaje de los organismos financieros internacionales.